Aitäh. Niin. Tähendab, salvestus on kirja pandud või käima pandud. Ma tervitan teid kõiki, kes olete kogunenud siia webinaarile eestikeelsele. Ja täna räägiks siis sellistest asjadest, ma kordan võib-olla, aga noh, kui ma nagu öeldakse, kordamine on tähendab teadmiste sugulane või ema ja selles mõttes üht-teist on ka juurde tulnud võrreldes sellega, millest me rääkisime meie presentatsioonil seminaril, mis toimus hiljaaegu Tallinnas, tähendab Euroopa hotellis. Aga siit paneks juurde, kuna ütleme, no, oleks võib-olla ka mõistlik alustada uudistest. Need, kes varem täna tulid siia platsile, need nägid, et ma lasin ühe info sellise, no ütleme, video, kus Kivo räägib Rail Balticust. Ja ta toonitab kahte asja, et Rail Baltica on, esiteks on tugev, no ütleme, pomm, mitte pomm, aga tugev mõjur Eesti loodusele, ekoloogiale, ehk siis meie maastikule ühelt poolt. Ja ta jumala õieti toonitab või siis toob esile ka teise suugi mitte väiksema kurja või faktori, mis mõjutab samuti meie tänast elu ja eriti tulevaste meie põlvkondade elu. Ehk siis selle tähendab põhjendamatus selle maksumuse põhjendama. Millest see räägib? See räägib sellest, et me oleme praegu hästi huvitavasse ajastusse astumas. Vaadake, mis toimub tegelikult. Milline on poliitiline maastik? Me siia maani ei ole seda puudutanud, aga mõnikord küsitakse, tähendab, et, noh, et kuidas või üks ja teine asi, et ikkagi, et sina räägid maastava kogu aeg sellest, et on ainult ajafaktor, riskifaktor. On ju ka teisi riskifaktori. Vaadake, jällegi, kui me võtame selle, kui nimetada seda riskiks, see on lihtsalt mõjutegur, poliitiline jõud, mis on vastu või on kaasa meie mingisugusele innovatsioonile, antud juhul meie transportisüsteemile, Skyway, uue põlvkonna transportile. Kui me oleks sellest rääkinud aasta tagasi, ma arvan, et maastik oli tugevalt teine. Vaadake, mis toimub praegu maailmas. Kõik riigid, kes on rohkem või vähem orienteeritud sellele, et midagi muutub, tajuvad seda. Eriti rahvas nendes riikides, neid on kümnete kaupa juba. Alates Ameerika Ühendriikidest, kus nad absoluutselt ütleme, prognoositamatu ja suures osas ütleme, ka vastuoluliku Trumpi valimistega said päris hea tugeva šoki. Aga kes said? Said need, kes on juhtinud riiki, need, kes on nendest juhtidest ja nendest sellest poliitikast sõltuvad on metsed šokki. Eks siis on muudatust aegi. Aga need muudatused pani paika Ameerika rahva. Okei, seal on igasuguseid nüansse, aga sellegi kuules on toimunud. Nüüd, mis toimus meie riigi? Ega seda päeva, keset päeva ei müristanud, ei kukkunud päeva. Täpselt samuti. Teatud rahva jõud, teatud rahva esindajad, kes olid valitud sinna, hakkasid aru saama, et on õige aeg midagi hakata muutma. Ja meil on teine valitsus praegu. Leedus on täpselt sama situatsioon olnud. Seal küll natuke teistmoodi, aga valitsus on praktiselt välja vahetud. Lätis on ka need asjad käimas või ütleme, seal on natuke teine situatsioon. See on ainult nendes riikides. Nii et me oleme praegu poliitiline maastik on suhteliselt soodne. Ma olin Šauläis esinesime seal ja Netta Anžanega esinesime seal kohalikele huvilistele, aga kes olid need huvilised? Praktiselt, ütleme niimoodi, et 30% oli ametnike. Šauläi linna valitsuse, Šauläi, neid oli natuke vähe, nad kardavad, aga Šauläi volikogu ja endised linna valitsuse
meid oli ka seal üks jagu, kaasa arvatud inimene Lina, kes oli selle Skyway ökotehnopargi rajamise, mitte rajamise, aga selle projekti algatamise juures 2014. aastal. Ja kahjuks ta tõdes seda, kahjuks tema saatus oli selline, et teda sunniti see projekt maha mõtetama, administratiivselt. Nii et see oli nii nagu ta oli. Me loomulikult olime suhteliselt, meid hoiatasid kohalikud meie ütleme, kolleegid ütlesid, et teate, et nüüd on siin reporterida, mille unnik tulemas ja on ka televisioon kohale ilmselt tulemas, on hoiatatud. See asi toimus seal linna raamatukogus saalis ja oligi nii, et oli seal igal juhul reporterid või fotoreporterid oli üle kolme, aga televisioon oli üks esindatud ja oli veel seal teisi inimesi. Nii et huvi on tugev ja mis tuleb tõdeda, et niisugune positiivne suhtumine on. Küsimus oli hästi palju, kus üles põhjalikud küsimused olid. Kui nüüd võrrelda, et palju see aega kõik võitis aega, täpselt 2 tundi, millest tund ja 5 minutit oli meie etteaste ja ülejäänd oli kõik küsimused ja pluss veel ka intervjuu televisioonile. See ei olnud eriti pikk. Nii et protsess oli käimas ja asi on nii nagu ta on. Ehk siis see näitab ka seda, et tehnoloogia sammult saab toetud. Nüüd sertifitseerimine. Vaadake, kes loeb vene keelt ja saab vene keelest aru, sealt on praegu läbi jooksnud üks selline grammaatiline, tähendab viga. Kõik raatavad ja viskavad mütse õhku, et kõik on alanud viimane sertifitseerimise etapp. Ei ole nii kulla sõbra. Vaadake, on alanud viimane projekti etapp, kriips sertifitseerimine. Ehk siis see ei ole mingi 2-3-4 kuu lugu. Kui me vaatame äriplaani, mis on olemas, äriplaanis on selgelt öeldud, et 8. etapp, ja 9. etapil lõpeb linna transpordi sertifitseerimine, ehk siis esimese transpordi liigi sertifitseerimine. Sinna vahel ilmselt mahub ka nõnda nimetatud kergtransporti, ehk siis või transporti vahendi, mitte transporti liigi, aga transporti vahendi, unibike sertifitseerimine. See on suhteliselt lihtne ja ta ei ole nii raske. Aga ülejäänud kiire transporti sertifitseerimiseks ei olegi traits veel valmis. Alles on lõpetatud koostulastused Bell Energoga, Valgevene, nii kui meil Eestis, seal on Bell Energo, meil on Eesti Energia, seal on Bell Energo, kellega siis koostulastati trassi rajamine 220 kilovoldise kõrgepingeliini alt. Ta peab läbi minema seal mingi juhk, vastasel juhul tuleb teha mingi jõnks, aga see ei ole soovitav. Mitte soovitav, aga see ei ole võimalik. Sellepärast, et kiiruse ta on seal küll jõpus, aga sellegi poolest on tegemist sadade kilometrit ja ta tund, kus kustutatakse kiirus. Nii et see protsess on käimas ja ehitamise küll on juba ette valmistatud. Aga ehitamisega saadakse ehitusluba, saadakse alles järgmise aasta algus. Nii et see võtab aega. Ja me võime öelda niimoodi, et sertifitseerimisega alustatakse siis kuskil, ma arvan niimoodi, et märtsis mitte varem. Nii et suveks ja suvel saab alles kiir transporti trassiga lõpetada. Aga vahepeale just mahuvati ära linnatranspordi ja kaubaveo transporti sertifitseerimine. Ehk siis teisi sõnu, ees on meil üks, ütleme, ma arvan, et 1-7 kuud on kindlasti seda sertifitseerimine. Kuigi see tähendab seda ja see ongi viimane projekti etapp ausalt tööl. Nii et pilti pole. Pilti ei ole. Kuidas ei ole pilti? Sõnu. Toni. Millist pilti ei ole?
Kas te näette pilti praegu siin? Ei näe. Minu pilt on olemas, mis on oluline. Hääl on olemas. Olemas, muidugi olemas. Pilt tuleb lihtsalt üles võtsida endale ekraanil. Ja ma pilti eriti ei näitagi. Üks ainuke pilt on praegu ees. Tähendab. Ja seoses sellega tähendab nii palju sertifitseerimist. Saulist ma rääkisin. Ja kui teil pärast tekib küsimusi, kõik on näha. Aitäh, aitäh Valeri. Aitäh. Nelilain. Just. Super. Ja kuule midagi. iPadist. Vot, teil peaks olema. Midagi teil peaks olema. Te peate mingisuguse täienduse sinna tegema. Okei. No nii, tähendab, lähme edasi. Ja täna ma teen siia küll ülemaailmse. Ma palun veel kord vabandust, no lihtsalt füüsiliselt ei ole aega tõikida. Tõike ma ei taha üle koormata, aga ma loodan, et ma niivõrd nii palju seda eesti keelt valdan, et ma teile sünkroonselt hästi kiiresti tõigin, kui ma midagi näitan ja seal on mingi tekst. Oluline on pilt ja see, mida ma üldse räägin selle asja kohta. Nii et me räägime täna ka, siin on kui praegu võetud aluseks ülemaailmse aktsiooni loomine, ehk siis investorite või ma isegi ütleks investorite aktsionäride, see on rohkem isegi aktsionäride, kes loomulikult on ka meie investorite. Nii et selle aktsioonist tuleb juttu ka mingil määral. Aga räägime täna, nii kui ma lubasin Facebookist, et me täna räägime koha või nähtame niimoodi sise või elektroonilisest sisepörsist või aktsiate võimalikult müügist ja kuidas me üldse võime tajuda, et milline võiks olla või saaks olema aktsiate hind, kui pörs avatakse. Kui te küsite, millal lähiajal võin teile öelda niimoodi. Sellepärast, et pörs on tõesti vajalik asi. Ma olen sellest juba rääkinud eriti vene keeles. Eesti keeles võib-olla nii palju veel kord kordan, et tegemist on sellega, et inimestel, noh, on inimesi, neid, kes on tõesti projekti toetanud ja no, on riskinud inimesi. Sellest rääkis ka Junitski, kui me oktoobri kui lõpus olime Minskis, ta ütles, et kas vähemalt juba sellepärast me peaks välja korraldama ja välja panema selle kohaliku pörsi, et inimesed mingil määral, need, kes on lootnud, et noh, on niimoodi protsess läinud, no on räägitud igat moodi tähendab, et mingil määral mingi hulk aktsiat saaks realiseerida ja tagasi saada raha. On ju sellised inimesi ja noh, ütleme teistpidi, me saaks ka noh, testida, kuidas sa sigeid. Ja nüüd me vaatame, käime sellest üle. Ma kordan, et me kõik teaks, kahjuks paljud unustavad ära, aga sellepärast ma teen üle, mis aktsiatega on tegema. On loodud Global Transport Investment firma, kellel siis see intellektuaalne omad on hinnatud 400 miljardi dollariga ja selle aktsed on jagatud 70% A-aktsed, B-aktsed ja 30% B-aktsed. Ja 30% on korda veel kaks korda jagatud 15 on pandud aktsiakapitaliks Euroasian Railway Systems Holdingisse ja 70 ja 15 on üle antud Junitski Corporations. Mille aktsiad on tehtud? See on turvalisuse mõttes, on niimoodi ära jagatud ja 15% ehk siis 60 miljardit aktsiat, ühe aktsia nominaalväärtus 1 dollar on üle antud selle jaoks aktsiakapitali, et alustada investeerimisprotsessi tagamist. Ja nii kui see praegu on algust arvipäraselt, see oli natuke teist moodi, nüüd on ta juriidiliselt niimoodi paika pandud ja vastab kõige selliste norilamate nõuete kesksele sellisele tasemele. Nii et nii nad praegu on. Ja need aktsed ongi, mille omanikeks me teatud investeerimise protsessi käigus saame. Sellest me ka lõpus veel natukene räägime. Need tegemist ja need investeeringud, need lähevad Ecotehnoparki, mille projekt
maksumus oli paika pandud 300 miljonit, hiljem ta sai täpsustatud 240 ja praegu, ütleme, kui te vaatate tähelepanelikult, mina kalkulaatorit olen kokku 15 etappi investeerimise summat ja see näitab 240 miljonit dollarit, mida tuleks investeerida, et ekoline park saaks korda ja saaks käima ekspluatatsiooni antud. Nii et me oleme 8. etapil, tuletan ka seda teile meelde ja 8. etapp on 7,5 miljardit aktsiat antud käibesse selleks, et tagada 20 miljoni dollari investeeringprojekt. Need paarid mõned olen ma välja tulnud. Siin on siis ütleme niimoodi, et juttu on sellest, et lõpetada, näete, tehnilise dokumentatsiooni valmistamine linnatrassi osa. Mida see tähendab? Keegi võib öelda, et ma kuulge sõbrad, seda on ju juba aasta tehtud, loomulikult. Aga vaadake, sertifitseerimise käigus pannakse viimased punktid kõikidele iidele peale ja see tähendab seda, et kui sertifitseerimine on lõpetatud, siis peaks ka olema valmis dokumentide paketid, mis läheb siis tiraseerimisele, teatud teiste juba ehitusele, ehituse jaoks minevatele, no ehitusprojektide ja trasside ehitamiseks dokumentatsiooni kohtunud. Eks on algdokumentatsioon ja see peab valmis olema. Tähendab, jätkatakse projekttöödega uute transportivahendite uute lahenduste osas. See ei lakka olemas. Ei ole kellegile saladuseks, et antud Ökotõhna partis antud sertifitseerimise nimel koosseis on sisuliselt, ütleme niimoodi, ta ei ole kõige uuem. Selle jaoks, et ta on minimiseeritud, et minimiseerida teiselt poolt seda sertifitseerimise protsessi ja mitte sattuda mingitele sellistele pikaajalistele kooskõlastustele, nii mingite uutele sertifitseerimistele, ehk siis on maksimaalselt võetud sellised asju komponente kokku, mis ei nõua sertifitseerimist, nad on juba sisuliselt olemas, ehk siis kooskis sõlmed mingit muud asjad ja on terve rida uusi, mis omakorda nõuavad hiljem sertifitseerimist, aga see on juba peale Ökotõhna pargi käiku andnud. Nii et üks asi ega takmistaks teist. Vahe peale mahub siia veel terve rida töid. Kõik saate lugeda, kes oskab eesti või ingliskeelt või vabandust vene või ingliskeelt lugeda, on olemas kirjeldused meie isiklikes kabinetides. Ja kõige olulisem on siin see, mis räägib tulevikult, on see, et jätkatakse töid siit projektide tellijatega võimalikaga üle kogu maailma. Ja kui te kuulasite täna Vavuurinit ja oskate lehekeelt, või oskate lugeda jällegi ingliskeelt, siis oli selgelt öeldud, et need tööd jätkavad. Kõige ees on praegu tööd ja tegevused Austraaliaga, Indiaga on alustatud töid, jätkatakse töid Dubai, ehk siis Araabia Ühendemiraatidega, ja Venemaal tööd jätkatakse töid ja on ka teisi riike, kus neid asju teatud määral teha. Filipiinid on praegu avaldanud oma huvi ja käib andmete vahetud praegu büroo ja Filipiini esindajate vahet. Ja see on tugev selline reserv, mis on olemas, et 20 miljonit dollarit. Ja siin tagapool on siis 7,5, see on siis investeerimissumma ja 7,5 miljardit dollarit on siis need aktsiad, mis on siis tagatiseks ja mille kaudu meie omanikeks saavad inimesed, kes teostavad selle 20 miljoni investeerimist. See kõik on kullaga sõbrada ressurs ja ma näitan veel teist ressurssi, siin on praegu väiksem summa, aga küsul, et see on üle 250 miljardi dollari on esimese 3 aasta jooksul võimalik käive, ehk siis see on ikka horisont või siis ütleme perspektiiv investeerida transportiprojektidesse ja kilometrites on see üle 50 miljardi
5000 kilomeetri. Kui te mäletate, kunagi me seal arutasime, et sisuliselt saada üks sent aktsia kohta peaks olema Global Transport Investmenti, ot sellel firmal aastakasum peaks olema selline 3 miljardit dollarit. Mis on 3 miljardit dollarit? See on selline asi, et kui meil on siin näete teostud mahtutele, no näiteks 100 miljardit esimese 3 aasta jooksul. See tähendab seda, et kui on projekti, aga projekti kasumlikus on 10% ulatud, see tähendab seda, et on oodata kasumik 10 miljardit. 100 miljardit on maht, 10 miljardit on seal kasumik. Ja see oma korda tähendab seda, et see 10 miljardit 20% sealt, ehk siis 2 miljardit eraldatakse dividendid. 20% on 2 miljardit. Ja juba on olemas summa selle jaoks, et ja see summa läheb kõigepealt privilegeeritud aktsiate omanikele, ehk siis Eurasian Rescue Assistance Fundingile, ja juba on summa kogunemas. Ehk teisi sõnu, juba esimese 3 aasta jooksul on teatud mõttes potentsiaal olemas, aga meil on veel tugevam, ma ütlesin 100 miljardit, aga meil on 200 üle 200 miljardit. Nii et see on tugev potentsiaal ja praegu viimased arvutused näitavad, et 1 kilomeetri hinnaks saabki olema sellised, noh ütleme, üha täpsemaks muutuvad need arvud. Nad on siis, ta on siis 2,5-3 miljonist dollarist 1 kilomeeter kuni 7-8 ja isegi teatud juhtudel 10 miljonit dollarit 1 kilomeeter. Nii et see maht saab veel suurem võib-olla. Mina võtsin sellise keskmise väiksema sellise 3, noh näete, kui me võtame 200, siis kuskil 5 miljonit või 5 miljonise variandi. No nii, täna vähem on. No nii. Ehk siis teisi sõnu potentsiaal on siit ühtepidi dividendide saamiseks, teiseks on siin potentsiaal olemas ka äri, ehk siis ettevõtluse, ehk siis äri tegemine. Ja sellest me räägime natuke edasi. Nüüd räägime praegu sellest, kuule sõbrad, et milline on olnud oletame, et me täna arutame teiega seda, et milline võiks olla prognoositav sisemise börsi hind. Ja millest see sõltub? Kas see sõltub sellest, kuidas mina istun ja vaatan lakke ja mõtlen ja siis põhjendan kuidagi, põhjendan, siis teegi teine, siis Vinitski mõtleb, et teid püramused huvitav oleks niimoodi, et me teeme sellise hinna. Siis Vabuuli midagi räägib ja siis teeme ühe küsitlused, kuule sõbrad, et millise me hinna paneme. Kõik see on juba jora, millest ma räägisin siia maal. Vaadake, kõige olulisem on see, et mina ise enda jaoks mitte sellepärast, et see on ainulaadne võimalus prognoosida või arvutada. Aga selle, et ma võtsin selle asja aluseks, selle, kus me tegelikult oleme. Ehk siis kui palju on välja lastud aktseid, esimesest etapist alustad, alates esimesest etapist. Alates, kus investeeriti kõigest 500 000, investeeriti 500 000, aga aktseid pandi selleks 1,5 miljardit. Ehk siis etapi järgi. Siin on välja pandud aktsed, siin on investeerid. Siin on aktsed, siin on investeerid. Me oleme täna 8. etapil ja kui me lööme kokku, me teame, mida see summa tähendab. Me oleme natuke rohkem raha kokku korranud. No näiteks, kui me võtame siit, ma isegi arvutan välja, mul tuli see mõte praegu alles, et kui me võtame siit praegu niimoodi, 2,5, 5, 3, 6, 10, 17, 26, 36, 41 miljonit on investeeritud. Selleks, et saada 8. etapile. On natuke rohkem investeeritud. Nii et selles mõttes, asi ei olegi nii hull. Aga me oleme investeerinud, ma siia ei näidanud, milliseks oli see diskonts. Ta oli 1,5 tuhandele. Ja antud juhul ühe aktsia orienteeruvad hinnad on siin välja toodud.
siinä yhä aktia, aga se yhä aktia midagi mulle ei räägi. Vaatake, kui ma soetasin või sain omanikus kulutades 10 000, ootame, 100 osa ühest jõurist, isegi 1000 osa jõurist, ole, sisuliselt. Parem on rääkida, siin ma tein 1000 jõuri või omanus 1000 aktsiat maksid 1 dollar. 1000 aktsiat tegelikult maksid 1 dollar, kui rääkida ostmüüd. Ehk siis, et saada ühe aktsia, 1000 aktsia omanikult, ma pidin investeerima esimesel etapil 1 dollar. Ja kui me toome siia miljoni, ma siin ei toonud, eks ole, ma toon lihtsalt selliste võrdluste baasid on välja. Siin oli kõrgemad, läks kõrgemad. Ja vaatame nüüd, kus me oleme, oluliseks protsess läks alates 5. etapist ja nõnda nimetatud, et jõuda 8. etapile tehti läbi selline käik, et investeeringud, näete, siin isegi vahepeal läks alla poole selle diskondi summa või diskont läks paremaks. Ta oli 4. etap, siis saadi aru, et on tarvis natukene alla poole lasta, investeeringud kaasa tuua. Alustati, see oli 2015. aasta lõpus, detsembris anti välja nüüd 1600 palju ja järel maksatakse siit käima. Ehk teisi sõnu, loodi potentsiaal ja loodi lojaalsussüsteem. Ja nüüd tähendab selle lojaalsussüsteemiga on igasuguseid aktsionäre ja siin on välja toodud nende nimetatud keskmine 1000 aktsia väärtus investeerimise tulemuse. Mitte müügi, aga ma sain selle 1000 aktsia sellise hinnaga. Ja nüüd me vaatame, isegi juba kui me võrdleme 5. etapil soetatud aktsiat ja võrdleme selle, mida me soetame, investeerime aktsiatesse ja saame nende omanikud, siis juba täna nendel kõigi on mõtet börsil neid hakata müüma. Natuke madalamalt, kui pakutakse siin. Ehk siis meie isiklikus kabinetis või meie ütleme nõttelinekatud jooksva etapi käigus on olemas aktsia, aga siin on üks niisugune nüanss olemas, et vaadake, siin tuleb natukene siis mängureegleid muuta, et vastase juhul me lämmatame selle protsessi ära, aga ma arvan, et ega neid aktsiid siit nii palju ei tule, et me lämmatame terve selle protsessi ära. Teatud mõttes on võimalik, et börs ise ootab teatud pakkumised ära ja vaatab, mis ta nendega teeb. Ma arvan niimoodi, et ega siin eriti ei ole mõtet loota selle peale, et läheb lahti avalikuks sise müügiks ja ostmiseks põrsi taud. Niimoodi ta ilmselt käima lähevastuse juhul. Me debalanseerime, läheb parlaatsist välja selle süsteemi, aga ilmselt, mida ma tahtsin teieni jõuda või teieni tuua, selle juba firmal endal on mõtet hakata siit poolt, ehk siis nendelt investoritelt, kes oskavad arvutada ja vaadata, kas nad on kasu saanud või ei ole saanud kasu, aga nad saavad kasu. Kui nendelt hakatakse natukene, tähendab ka odavamalt kui see ostmad, siis ütleme niimoodi, näete, 6. etapil on sellise, allapoole keskmist on 2800, olnud 1 000 000 aktsia hind. Ja siin on ta keskelt läbi on ta 4500. Kui me vaatame nüüd 8. etappi, keskelt läbi 4500, aga sisult on ta natuke kõrgem. Vaadake, mis ta on praegu meil. Ta on meil praegu 5 200 000 aktsiat. Näete, diskondiga 1240, siin nad kuskil on. Kohe me vaatame, 5000, siin nad ongi näete. Et soetada 1 200 000 aktsiat, on tarvis investeerida 5000. Nii et kui ma näiteks täna hakkaks seda tegema, siis mul oleks mõtet osta kellegi käest, näiteks selle seltsimehe või selle
teate, siit mulle müüb, näiteks kui ta müüb mingi kolme poole, 4000, eks ole, ma ootan ära, müün 5000 maha. Et mida see tähendab firma jaoks, kapitali jaoks ja siis ütleme GTI Global Transport Investment jaoks. See tähendab seda, et ei pea hakkama panema käiku siit nii palju aktseid, tagatisaktseid, aga ostetakse teatud müüjate käest tagasi ja pannakse need käiku. Ehk siit säilitatakse sellist aktsiat ära vuul ja protsess läheb niimoodi edasi. On mõte aru saada, mis ole. Nii et mina arvan, et ma ei ole eriti kaugel sellest loogikast. Ma ei ole küll siin eriline spetsialist, niivõrd kuivõrd, aga igalul aluseks võetakse see, milline tegelikult on siin nende diskontide muutus, millised on siin potentsiaalsed võimalused ja tahtmised ja milline on paras jäägu käimas oleva etappi majanduslik alu. Ja tänu sellele pörst ja kui te minu käest küsiksite, aga okei, et ma kõik jutuks, eks ole, kui pikalt rääkisid, et mida sa ise arvad? Ma ise arvan niimoodi, et kui minu käest täna küsitakse, et kuule, millal ta pakuks välja selle elektroonilise pörsi käiku paneku. Ma ütleks niimoodi, et mitte varem kui 9. etappi keskel või selle tulemusena. No, sellest palungi lähtuda ja tulevastaid ma olen natukene vaatan ja analüüsin ja arutan seda tabelit ka olevaid tantuke hästi toores. Me tuleme selle asja juurde tagasi ja ilmselt või lähiajal mingis moel sellest räägime. Nüüd mis edasi tuleb seda? No sellest me juba rääkisime, see on aru saada. Ja nüüd meie täna selgelt ma toonitan, räägime investeerimisprodukti. Mis on investeerimisproduktiks, võib üldse nimetada. Esiteks investeerimisproduktiks on meil see tehnoloogiast ka ei tee. Siis tuleb ökodeta park, mis on selle tehnoloogia ellu äratamise platstarm, et siis polkon, et siis plats, kus seda teha. Ja minu jaoks see kõik on alles hakkab materialiseeruma ja selle, millise ekvivalendi ma saan oma investitsioonile, et oma investeerida. See on minu jaoks oluline. See, et seal kuskil midagi ehitada, see kuskil midagi tehakse, okei, see on vahend minu jaoks. Aga minu jaoks on oluline see ekvivalent, mis ma saan investeerida. See on minu jaoks investeerimisprodukti. Ja mida see mulle annab? Ta annab eelkõige mulle õiguse aktsiate omandamise. Ja kui nüüd rääkida, siis sisuliselt lõpude lõpuks aktsiad ongi minu jaoks investeerimisprodukti. Aga materialiseerub ja ütleme niimoodi kapitaliseeruvad need aktsiad läbi selle, mis ma rääksin aru, ehk siis läbi ökotehnopargi ja eelkõige loomulikult läbi selle tehnoloogia. Ehk siis nende aktsiade omandamine on minu jaoks oluline. Nüüd, mida need aktsiate omandamine annab? Ta annab mulle õiguse saada kasu, mitte kasumit, aga kasu. Teatud kasude saamud. Ja mis kasud need on? Eelkõige need on oodatavad dividendid, millest me rääkisime. Teiseks, see on aktsiate kapitaliseerumine, et siis ütleme aktsia, hinna muutus, reaalhinna muutus, nominaalhinna suhtes, kõrgmise või siis kasvu suunas. Kui on aga ühe aktsia nominaalväärsus on $1 ja kõik, mis on toimumas ja kui hind on turul, kui turud on juba olemas, meil ei ole praegu turgu ja see on üle $1, siis see tähendab, et see on minu kasu. Mina ei ole lisan kasu. Ja siis ma võin arutada oma kasumi välja arutamist, eks ole. Teiseks, siis on olemas veel üks kasu. See kasu on see, millest me rääkisime, ehk siis minu võimalus teenida, tähendab jagades oma aktsiate, kogu aktsiate paketti, ma näiteks miljoni paketti, ma jagan 3 osaks ja 1/3 nendest aktsiatest ma osale tulevastes ehitusprojektides. Kuidas seda teha, sellest me ka räägime paar sõna hiljem, aga see võimalus on olemas.
No okei, osaaminen ei se jällekin ole kasvu. Kasvu on se, mitä mä sille saan, kun mä panen sinne oma että olen valmis panemaan ne tietyt hetket, tietyt periodiksi, niin kauan kuin sitä prosessi käyttää tässä kehitysprojekti, ja tästä mä saan takaisin. Juuri kuin projekt suotsaat lyhtää. Voi saa minkisuus osaa takaisin. Se on riskit olemassa, että projekt voi epäonnistua. Aga mulla on vimmallus seda hinnata sellel hetkel, kun mä panennat sinne. Olen valmis kellekin ka kopereerima. Ilmselt se saab olema organiseeritud protsess. See ole niimoodi, et ma pean ise sügama. Ma kukkaate mõtlen, et pane nüüd sinna või pane. Oma mingisuguse, tähendab, vigi ja vaevaga investeeringute kaudu saadud aktsiate mingisuguse pakki. Aga võimalus on. Ja kui projekt, aga suurem osa neid projekte õnnetud, loomulikult ma saan, saab see firma, kes juhib seda projekti, saab tulu ja see tulu jagatakse kõige vahel ära. Ja ma saan peale selle, vaatamata sellele, et need aktsiad on minu nimel ja nad nii kui teenivad mulle oma korda dividende ja teenivad ja nende nominaal, nende väärtus tulul ka loomulikult muutub. Aga ma võin veel saada ka sellele, et ma olen pannud neid projekti, saada veel lisatulu. Nii et lisatulu on kui üks võimalikult asusid, mida ma saan näita. On teatud riskid, et me oleme rääkinud ja ma ei hakka neid praegu kordama. Peamine risk on ajaline faktor, ajaline faktori risk, et kuu varem, paar kuud hiljem, pool aastat hiljem, sellised asjad võivad olla. Aga see, et midagi siin põrub läbi, ainult kui keegi varastab midagi ära, aga see varguse risk on ajalt ei ole, tähendab. Loomulikult võib siin filosofeerida, rääkida poliitilistest riskidest, looduslikest tunnetust, kõik kui olla, loomulikult, aga selle jaoks on olemas teatud kindlustused, teatud teised asjad. Ja siia lõpetuseks praegu sellele hetkele mõtlesin nii palju, et ma veel kordan ja toonitan, et mina, et või keegi sina, teie, kes seal olete, me investeerime ja see ei ole võrdväärne ega tähendab, ei ole sama, kui ma ostan. Midagi maksan ja ostan. Ma investeerin, saan tagastuse ja astun selle tagastuse omaniku lepingulise alue. Nüüd kõik eelnev jutt räägib sellest, et kõigil neid, kes me siin oleme praegu, Skyway Capitali kaudu investorid omandanud, Euraasian reestavi siin polgingi aktsed, et ole investeeringid. Meil on siin omad meeskonnad, kellel on, kellel ei ole. Keegi pürgib siia poole, tahab seda äri teha, siis ta tegeleb siin tõsiselt ei taha. Siis on paljud niimoodi lojult tegeleb, räägib kellegile, kui tahab või taha ei räägi. Tähendab, tuleb, kui keegi räägib vastu nii edasi. Kes tõsiselt tegeleb, tõsiselt meeskonnad on taga. Ja on ka aktsionärid, kes on lihtsalt aktsionärid. Nendel ei ole mingit meeskonda, neid on vähemalt, tugevad vähemalt, aga neid on. Ja sellegi poolest nii investorid kui lihtsalt investorid, kõik me oleme kindlasti aktsionärid. Ja me oleme alles praegu selle aktsiate koguse aktsionärid. On veel tugev potentsiaal, ehk siis tõmele, millest oli juttu. Siin on veel neil 70% sisuliselt 280 miljardit aktsiat, ristaktsiat ja veel korda 60 miljardit isegi rohkem. 280 aastal on rohkem. Aktsiat on olemas 340 miljardit aktsiat on siin olemas. Sisuliselt on veel neid aktsionäre, kes oleks huvitatud koopereerumisest ja teatud asja. Ja mille, mis see siis on? Vaatame. Sellest ma juba ei räägi ja vaatame, mis on selle jaoks on assotsiatsioon ja mida annab, mis on
on siis vabatahtlike ühendus, investorite ja aktsionäride ühendus, Skyway, investorid ja aktsionärid. See on mitte äriline ühendus, ehk siis see on mitte tulundusühing, kes võib ise ja loomulikult loob võimalike firmasid, organisatsioone, assotsiatsiooni liikmete teenimiseks ja nende huvide tagamiseks. Tagaitseb nende huve, investorite aktsionäride huve, Skyway investorite aktsionäride huve, ta propageerib võimalusi ja väärtusi. See on üks selline, mis on see assotsiatsioon. Mida ta annab? Ta aitab luua äri ja annab toge. Teiseks, ta aitab hallata ja juhtida oma aktsiate kasutamist. Näiteks kõige, sellest räägime hiljem. Ta tagab juriidilise ja majanduslik organisatsioonilise kaitse. Tagab võimaluse ja annab võimaluse, tähendab, organiseerib teatud ümberkoolitused ja koolitused. Võimaldab osaleda transportiprojektides ja osaleda maksetega äriprojektides, et siis ehitusprojektides, millest me vajaksime, et teatud mõttes me lähtsad oma vahel kohtu. Nii et ja milleks seda tarvis on, sellest me taas paarisena oleme rääkinud, aga tegelikult on võimalus annab, et siis milleks? Selleks, et initseerida teatud ehitusprojekte, alustada ja algatada assotsiatsiooni poolt, tema ärilise organisatsiooni poolt ja olla initsiaatoriks, kaasata oma aktsionäre ja korraldada neid projekte. Ettevalmistada, korraldada ja parajast ära maha minna. See on ka äri. Aitab korraldada juhtimist ja finansseerimist aadress või siit projektid. Ta kaasab kompetentseid teenuseid ja integreerib võimalusi. Ta kindlustab äri ja operatsioone aktsiate paketidega, ehk siis aktsiatele, koostus teatud partnerid. Ja ta aitab opereeruda häälte poolest üldkoosel, et ütleme näiteks teate, et äri seadustatud paljudes maades, näad ette, et kui sul on, kui sul on alla, meil Eestis on see alla 10, mõjal teatud riikides on 7% hääli, siis sa enam ei saagi päevakorda punkti pakkuda. Aga kui seal on nii palju, neid, siis see võimalus on olema. Ja vaadake 60 miljardist 7%, see on sisuliselt, ütleme niimoodi, see on kuskil 5, 6, 4, natuke üle 4 miljardi aktsia. Nii et see ei olegi nii väike summa ja ajalt, et selline üks inimene leidi. Seda saab kokku opereerida. Nii et see on ka ülimalt oluline puhul. Ja kui me nüüd lähme edasi, siis lõpetuseks või joone alla tulmadeks ma ütlen, et assotsiatsiooni loojad, et saaks olla aktsionärid, kes on ettevõtted, võimalikud ettevõtted, tootmisettevõtted, ehitusettevõtted, võimalikud tarnijad, kaubavedajad, logistikafirmad, turismifirmad, eks ole. Nende assotsiatsioonid, need on aktsionärid ja nad võivad see asutada, olla nad asutada. Või siis nende liikmeteks antud. Eraisikud, investorid, ettevõtjad, aktsionärid, kõik, nad on ka aktsionärid. Ja on siin terve rida veel organisatsioone, mis on praegu sisuliselt loodud ja nad ei ole, lihtsalt nad on riiulis, on akadeemia, uue Euraasia akadeemia on loodud, mis ise omakorda ei ole kommertsorganisatsioon, vaan mitte tulundus ühing on olemas osa ühing uue Euraasia tehnopolis, mis on ka riiulis ja
praegu on loomisel Minskis terve rida piloot tootmiste loomine. Et ka kõik muutuvad aktsionäriteks teatud etapil ja nad on ka selle asjaksiooniliikmed. Ja asjaksiooniv on sellised, no, ütleme, atraktiivsed asjad nagu investeerimisplatform. Neil on praegu ainult kapital olemas, eks ole meie käsundus, kes me siin räägime. Aga neid on võimalik veel juua. Nii et on olemas võimalus kindlustusfirmade loomiseks, projektide initsieerimise keskused ja võimalikult äriorganisatsioonid uue, tähendab, on oma panda loom sisuliselt. Tal on nii, aga see ei ole oluline praegu. On olemas võimalus luua ja see luuakse arengufond arendus ja koolitus ja ümberkoolitus keskus. Nii et see on väike osa toodud sellest, millega saab ja hakkab tegelema assotsiatsioon. Assotsiatsioon on ülemaailma organisatsioon ja loomulikult, aga ülemaailma meid on juba rohkem kui 20. Ja ütleme, neid aktsionäre on üle 300 000 aktsionäre. Investoreid on natuke üle 100 000, et kes suhteliselt aktiivselt osalevad. Mitte suhteliselt aktiivselt, vähemalt üle korra on investeerinud ja natuke ta rohkem, kellel on ka sellised, ütleme, pikaajalisemaid investeeringid. Et siis järelmaksuma. Ja lõpuks ma toon nüüd välja, mida ma lubasin teile, on siin näidatud nii nagu see näeb välja nüüd meie isiklikus kabinetis, ehk siis vabandust, ma investeerin ja mul on kaks viimalt. Seda näevad kõik reeglid praegu ette ja need reeglid on tagad. Mul on võimalus, kui ma kohe investeerin mitte järelmaksuga, siis mulle tuleb ette leping ja lepingus on selline võimalus, kus ma saan, kus mul on valik. Ma saan uurida, mis leping see on. Lepingus on selline nõue, request. Ehk siis see nõue räägib, kui pikemalt nii edasi, ta räägib sellest, et ma nõuan tagatise oma kasuks, kõikis endale. Ma ei hakka ootama ja kui ma valitan, tähendab siia, et allkirjastada see nõue, sellega ma fikseerin selle, et ma saan nende aktsiate tagatise omanikuks. Siit ma saan uurida, mis see siis on. Kui ma siia valitan, siis ma ei aksepteeri seda praegu ja ei saa aktsiate omanikuks, kuigi minule jääb õigus, saada, tähendab olla, saada tagatise omanikuks ja saada teatud hetkel see summa tagasi, mille ma investeerisin ja 4% taotleda 4% kasumit, kui see saab olema selle firma. Ja antud juhul, kui ma lähen seda teedmeda, siis ma vajutan siia. Ma vajutan siia allkirjastada ja sellega ma lähen edasi, ma saan tagatis enda omandisse ja saan firma Euraasian Real Estate Holding tema aktsionäriks, mind kantakse registrisse ja ma olen täie õiguslik aktsionär. Mida siin ma ei ole, ma saan garantii, ma muutun kreditoriks, kellel on siis garantii, et talle tagastatakse tema investeering ja tal on lootud, et ta saab 4%. Ehk tema jääb selle nõude omaniku. Kuni selle hetkeni, kui ta ei otsusta, ja seda on tal aega, panna mitte siia valitada, aga valitada siia. Okei, kirjutan alla. Ja kui ta seda ei tee, siis jääbki see variant käima, millest ma näen. Et see ei ole teie jaoks uudiseks, nii on praegu uues kabinet. Ja kui on järelmaksuga, siis see võimalus tuleb alles siis, kui on kogu investeerimispakett, järelmaksupakett on täidetud ja minnakse edasi lepingu allkirjastada. Nii et antud juhul ongi niimoodi. Ja millised küsimusi teil on? Ma ei näe siit praegu küsimusi. Näen ainult, et mulle vastati, et tõesti on näha. Aga kas teil reaalselt küsimus on? Kallid kuule, võite siia kirjutada, ma lugeda veel oskan.
Me järgmine kord kohtume tähendab 21. Ehk vahetult enne seda, kui te või no jah, enne seda, kui te omal verivorsti hakkate praajahti panema, siis tulete, ma pikalt ei räägi, selleks ajaks on jällegi mingisugused uusi asju. Meil toimub nüüd selle nädala lõpus, ma tahan seda teie jaoks praegu toonitada, toimub Peterburis järjekordne foorum, kus kogunevad siis meie investorid ja aktsionärid. Ja seal tuleb juttu sellest, kuidas oma äri ajada ja teistpidi jällegi, mida on siis andnud 29. kuupäeval, kui käima pandi esimene selline lasti jooksma mööda transportstruktuuri Unibike ja mis staadiumis ja faasis on praegu Unibussi sertifitseerimise ja alustamisega neid pilte näidatakse. Sellest räägitakse, esinejad ei saa üks jagu. No nii, et päris huvitav saab olema, kes on võimeline ja huviline, ma soovitan selles asjas osaleda. Nii, paistab, et küsimusi ei ole. No nii, kui küsimusi ei ole, siis ma luban endal lõpetada. Tänan teid tähelepanu eest, soovin teile igate pidi edu. Teie investeerimisprotsessides, teie elu elamises ja äride ajamises ja olge tähelepanelikud, olge hoolivad enda ja oma läheduste suhtes ja me näeme, et protsessid kulgevad, soosivad. Loodus ja ümbritsev maailm meid soosid, nii et oleme aktiivsed elulises positsioonis. Ja jõuame koos edasi.